مرحبا شرماي دلال وشرماي بمارك. الرواج ما درس چارنكين بل هيرز يوون را دست بكن. درس هيرنت مالكم جامني درس هيرنت عن بينيت مقالة هيري حب قيدة فراشته إنسون را ما بحث كردب. إني چنب يو روح إنسونيو يو عقل إنسونيو يوز بدن إنسونيو. درس هيرند از گرو بنه روح ifade bikir. Ana dersi çarendis az gerano bine akıl insunyo beden insun tek tek bine ifade bikir. Fakat rin bizuni her niveskar, her merdimek düşmüş ben, her merdimek xabatken ana zoneyi ser, herkes fikir kovu. Çok fikir hama mutlak raştniyo semet enina. Eğer az bunu ez çıkıdak muse az o kadar gerano ifade bikir. Ma heveri kale akıl insun ken, baciz ma kuen kale beden. Ez nivaç ver dest bekerdiş ez wazeno en siyaset welat ser yo çen heb qalu vaş. Ene ren bizuni nizde vispun seri en hükümatık ho ser welat ya hüküm ken en hükümat sade dişmen welat tenanyo dişmen insunetiyos. Eira hattunok şma destra yana en dizdura bexelisi en dizdu kwek hesab mekiri en dizdu kwek qal mekiri en dizdu dim meşyeri en welat enin ra bexelise piyore derdun kulun xara xelise. İnî hê oca pe wa sistem devlet nixebt. Hattunok parça sistemî est hê gêrên semet xwe, semet dizdê xwe, semet xayînê xwe, semet talan welatiya hê gêrên bixebit. Eira dîqet bigirî, tik têne düşmen in welat in hikûmatek nizdê vîspûn serî hoca, zerre in vîspûn serit kumek enînit merkezî ca girot, yani eyek mesela çûk von xwe kişt o qewit oxlî o babacan, îniyez hêmiyot, enîn kişt mevînî, îniyez hêmiyot, eira dîqet bigirî nizdê vîspûn serek in hikûmatek hoyîtiya çi qeder yo düşman saldırmış welatik o talan bikir, o vir bikir, o maliye, mülkiye, rızk yetimûniye bidiz ber miyun sistem merkez kapitalizmet benim. Raz eğer he ser in welatit hüküm ken, ene rin bizuni maliyen piyorho tiber welatit. Eira en intena dikkat bikri bes. Mava makale akıl insun ken. Akıl yo zanaat humeyo. Çiqedek ruh girdayê humeyose, aqilîs yo zanaat humeyo. Aqilê însun zaf timûrdeyo, zaf qarşiq dirabûn. Otir rahatniyo tarif bikir. Wextek şûn diyan ezmît ey astarok şima vînin zerre ina dinya elemet, ene rin bizûnî çiqedek zoneyê astrolojî nîşkena en astaro tam fehm bikir, nîşkena ena viraştê ezmîn fehm bikirse, o aynî qêde psikolog pîyorê dunya bîr pîhat, hûn ji nîşkên aqil tarif bikir. Eira aqil tarif kerdiş, binêz ho wet aqilî însun. Eira ez vûno wextek maqale aqil ken, ma gûn binê pê eceb bimûn. Çiqedî yo senetê ku hûn mat gêren. Aqil însun nîşken hume fehm bikir. Yani aqil însun nîşken eyek yê viraşta nîşken eyê fehm bikir. Çiqedek ê rej yo kompûter yo robot pê aqil însun û pê destûn însûna yan viraştiş, fakat ew robot çiqedek nîzûn kum yo aqil yani kum yo însun yê viraşta aynî qêdez însun nîşken wer in senat fehm bikir bisenaş. Nîşken ji rast. Ê rej miyûn dînût, miyûn înûkerdişît çiqedek humatala yan tarif ben pê çend heyvatûna, ene rin bizûnî ew însunîs pê aqil xwe were xwe tarif ker. Wextek qale pexmerûkên, wextek qale hikmetê pexmerûkên tiravon mucize, الناس yo bine fikir dûnama çend hey xwereya
çend hay hereya, çend hayîz biriya zûneyê humat ale. Yani inne şimara ez baş, ma zerre in bedenît ruh humat ale hê xwe dişarinin, çi qedek ruh humat ale mayê xwe dişarinin, aynî qedê mayê zenaet humat ale. Yani pê aqila, in aqilik in bedenê diviraziyo, mayê pê eya cûyê. Inê ez baş, ma zerrê bedên xwe ruh humat ale hê dişarinin, feqet aqil ma ho zerrê yo weslit, Travûn mezg, zerrê eya diviraziyo. û ma nişkên fehm bikir çi qede viraziyo. Ma yişkên yo çê bikir, o ruh humat alek homa cûyan, eyê zerre in mezgît ina aqila biyar pîhet û deger bid in beden û deger bid in cûyeyîş ina dinya. û qêde însûnû bicwî ina dunyat. Însonek wazen humayê fehm bikir, humat alê fehm bikir, hêverî gereke ew înson xwe fehm bikir. Aqil xwe, ruh xwe û beden xwe biyar pîhet, zerre xwe, rîz zerre xwe geşterî bikir, hema îşken rar zûneyê humat alêt gûm bers. Înson eger beşk her hayd xwe pê zûneyê ya pê pûnc heb hîsûn xwe ve beşk bicwîse, ew înson êşken fehm bikirik çi qede yo mekanîzma we hikmeta, çi qede yo mekanîzma we mucize we. Nê êşken fehm bikir xwed. Aqil ruh ra bîrî bise ben lehb û beden ruh ra bîrî bise ben egoîst. Eyê ser hem pa aqila, hem pa bedena, hem pa ruha ma gûn xwe viraştê xwe ve, yanî humat aleya birast, humat aleya giret. Nêz ma êşkên pê aqila bikir. Oxtra pêma hema newê êşkên enîna mehna bi cûyeyîş xwe. Eyê ra aqil, ewek mehna don cûyeyîş in heyat. Aqil înson biyayîş re hatû êr, çi ta dîw, çi ta heşnewit, çi ta bêko, çi ta cûyo, bi eyna şekil ben, bi eyna viraziyan. Eyê ra zaf nîşken mehna bid, eya heqîqetek ha pê eneya. Enek in înson zûn, enek in înson fehm kerda, hezar qat ziyadê ye, hezar qat hîna xwe ye. Înson eger fehm nekirse yo humat alê yê viraşta û ew însonîz girdayê xwe in cûyeyîş tam nîşken viraz. Kêm cûyan. Eyê ser çinek dîw, çinek heşnewit, eyê rariyê bêlûkên. Eg yo merdim yûnûş diyase, yûnûş raraşin. Eg hole diyase, hole raraşin. Eg dizdê diyase, dizdê raraşin. Yani çinek yo bedên ew heyatit çinek zaf diyo, binês karakteriyê viraştê yê eyê ser înşa ben. Yani kumek êr çinê ho cûyense, yani biyayîş yera nat çinê cûyose, eyê ser karakter girot, eyê ser viraziyo. Eg hol diye hol, eg xirab diye xirab. Eyê ra aqil xwe ena dinya we qicikit kilît ko û eya xêb boyût travûn, eya boyûtê humat ale, nîşken ciras, nîşken fehm bikir, nîşken bizûn kweke est e. Ew înson biliyê xwe bîyo. Seyo bilgisayara çinek tê yek qêd bikir, bilgisayarî ji gwerê ey qêd, ey reqemû hereket ken. Sobna xwe ver zaftoyê nîşken bikir. Eger yo merdim fehm bikirse, aqil yê êşken zûneyeya tor verînîz fehm bikir. Sade pê kîmya we, pê biyolojiya, pê eya hücre we verîna, yo xebata zûneyê enqede vuna eya zûneyê ma ha yo hücreya verîn re yana. Yani înson eger beşk xwe fehm bikirse, aqil xwe, beden xwe fehm bikirse, ruh xwe fehm bikirse, êşken pê eya hücre we êşken şiyor xware. Eger înson xwe we ver fehm kese, yani ver biyayîş xwe fehm kese, oxtra pê hema dinya ma pîyorînê li bena seyo cennet. Însonek êr ho xirab ken, ew înson xwaver, nîzon û xwapez duşmişinî ben. Eger însonek xwaver bizonse, ver biyayîş xwe bizonse,
ew înson wext cuyeyîş xwe dîs durust û axiret dîs alava se ho cennet. Dinyas pê merdim durustûna bena cennet. İki akıl ma düşmüş ben. Şaşa. Akıl şaş düşmüş ben. İnsoniz guereb eya şaşe eya akıl rar şaş raşın. Yani raz vis çar saatit ma cüyeyiş xwe binêz yo hetra sêr akıl şaş ra hereket kin. Yani ma binêz miyun rêj ma şaş cüyên pê ena akıla. Pê ena akıl şaşe. Eira ma nişkên o hayt pê zûneyiya bicûyî. Anı bilinçli yaşamak travun Türkiye. En eser ez tim vunu, ez ene vunu, pe o hayt zuneyiş ra cüyeyiş ser, gereka insun, nımaç, desmaç, yoga, meditasyon, dans, güven, müzik, wiyayiş, haskerdiş, pe enine işken re re رح خو عاقل خو بدن خو بیار یوجا وقتی بیار یوجا سه او هاید او انسون ایشکن pe زونه را ان هاید بجو yo insun çineken bikir doğruken yo insun çineken bikir raştken randken akıl insun se ruh insun bimerg nu se beden insun her niben akıl insun سيو تشلاو إنسون مارس أيا تشلاشنا هنا حتى أيا ساعات تشنزونو يو جارنجت قيفليانا هرشي هين أخترابي يو معنى يستشنيا عقل أي إنسون çünkü إنسون مرد عقل إسبامرا çıkıdak ma vala yo çıla şına huna o kadar yani ey insun hayu ey rac çine miso çine akıl xwat kerda hafıza piyoreyi Recep'in seyoçla şinhuna pesen. O hayt mezgiz mire. Mezg seven, bahçı ben, nun ver, diriha karmu. Bin ardit. Yani magun bizun mezg yo vasle en bedenya. Çıkıdak destma, çıkıdak qalma, çıkıdak lingma. Kek insun mert, mezgiz aynı kede yo vasl o bedena hin hin yed ben her. Yani heveri magun bizun akıl ma ho zare yo sistem yo wasle mat aya waslis matravun mezg. Eğer çinek akıl ma düşmüş ben magun tam fikir niyap magun heveri ho ba'den akıl ma çan hay ho hol düşmüş ben. Çan hay ho raşt düşmüş ben. Magun ene heveri hesap bekir. Eğer man nyaşk akıl ho biyar zerre kontrol en wasle huse en rin bizuni akıl ma piyore beden ma gen bil kontrol xwe xwedim çarnan o en xede şma yevînin dinya çend hey xirabe ha benase pe enaya ha bena. Ew bedenek kot bin hüküm akılse en xede xirabe birazen. Fakat akıl eğer bin beden dibse bin dest war dibse oxt o akıl yonuş nike. İki tıkum ravaş miyerek bun az o en haydet cüyano. Niye? Yani bedenen o haydet cüyeyiş o haydet zuneyira cüyeyiş arayet fark asta. Hayvaniz ha o hayt cüyana. Fakat insan pe akıla ene fehmken. Mesela tececi wen tum yitalsı gereka akıl düşmüşüm gunvaj o tum tal. Yo hayvan akıl tra nivan tum tal. Entum per ben ya da niban etrafın sadece. O yo mezmest biniz akıllı gnotmuyor. Biniz kıcıra oturup biniz hayat yo veriniz zafiye madde çigrot. Eğra az re vakti gösteriken az ene tevinano. Vakti kale gence xuken, vakti kale cune xuken ya da yo kale yo vierti von zerre o hayt putek pa akıl xava kwen zerre o hayt. O beden yes çıkadak ho zerre o hayt. Re qariken, re dansken, re vakti te tiyatro çıkadak vinenek o sanatkar wazen qede ayat çi bikir aynı qede en putekiz oturken. Az ene vinano akıl
ان هاید حتی تخو میوینن نفس گوگن او نفس نیازونه رو گن یعنی چقدر یو حیوان ها جویان او هاید بی شعور او بدنک چیه استا هو بی این عقلیه bütün واسطونیه بدنیه ben o haydık hote cüyen. Eğer beden insan çen hay ho zere akıl cüyen yahiz akıl çen hay ho beden insanı cüyen çoğun eye fahm bekir heveri. Yo merdem çen düşmüşü en hayız beden ho müney düşmüş bir eşit. Vierenşi. En hayd ne cüyen. En hayd cüyeyiş pe zuneyi ve pe fahm kerdişa pe farkında biyişa mümküne. Çine mesela Kanada'da azo direkt oynayan kamerara. En hayt azo oynayan yo noktara fakat hatete vineye çimun me enera dest nakat hinya girda hinya hereya. Ene çoğun farkında. Mask insun be cüyeyiş viyertiya cüyeyiş yo şaşken. Era magun bezunek mahe en hayde cüyen. Magun farkında mahe en hayde cüyen. Awak cüyo viyert. Ay çagun fahm bekirik ew hinçinyo. Mesela enو mazme viyertê xwe yo qoğira behsken û qala yo merdimken ey merdim xirabeyê waze. Ey merdim ser wextê qalken çiqedek ew merdim xirab ib, çiqedek ew merdim nizûnçin ib. Belkî ez o merdim yera holîs. Ço nizûnine. Eğer wextek însonik xwe ina hayde cûyan gereka zaf pênî nîmon. Magon ene bizon viyerte xora magon nyu yo suçlivin, nyuz yo xirabevin. Magon bizonek viyerte ma sadece viyerta. Yani çinek macüye gereka bicüyen ey ser macüye. Eğer raj mane cüyeyiş çinek homa virt garib ey yana hesab bana. Eğer raj peraperse çend hayte cüye garib klasik yo cevap tivon az çoras sergas o cüyano. Fakat raşti gware zere en çoras serut çend hayçi yen pivir garib eyin demek etecüye. Çinek yen ço virse ene rin bizoni beden o hayt papyore hisun xava zuneyid cüyo. Farkındayış cüyo. Eğer akıl o hayt pa en punç hamına qeydken rajiz yan mavir mavonak işte en qediyor rajid en qediyor çi madi en qediyor çi maviyarna. Ama hin cüyeyiş mad hesabi است. Yani en hayatet ma ayez cüye. Hol xarab fark niken. Mühim evok ma cüye halo emez homa vird. Eyva rinde ey cüyeyiş. Eyra raj semed ey ya çogun viyarte xura xunya kir çogun viyarte xura yersnya çogun viyerte xwir yo negatif yo enerji nivraz. Hatunok çoişken çogun pene şep. Mesela yana çovir. Heveri çokumca şarmya. En hayda mühim eyva mesela. O haydiz yana çovir eriz şu geren bine bişarmım. Niye? Hin şarmeye çinyo. Bun hin peço şeb o hayd hoyen bivir. De o hayd cüye pa en bedena, pa en akla, pa en raha. Ez vunik akıl pe viyartiya meşgul mekiri hatunok şmeyeşken biyari en hayd pe en hayd vini pe en bedened en haydid pe farkındayışa bicüyi o fahm bikiri akıl ma yo mekanizma wa ço fahm bikirse ço pe hikmet be. Ene rin bizoni ana mekanizma westeyes may. Westeye ti. Ez gero bine akıl ifade bikir. En iki en haydrapes ez wazano bines qale beden bikir en hiryame vraşte insunya hiryame mane vraşte insun hiryame qede vraşte insun rah akıl u beden. İki ez wazano bines qale beden bikir. Beden insun yo hacete sanat xumat alaya. Geyş ra dest pêken, xwe virazan o ben derk, ben hera, ben pîl. Rêç mekanîzmê viraştîş tê pêda bena,
oxt mekanizme haku xeptiyana, behcê newî û însun xwed virazan, behcê bena ixtiyar û miren. Beden eno. O însun viraşteyê were pê yûna însun viraz û enqediyo döngü, enqediyo tabiat, xomyont sürekli kenanewe. İnsan zerre miyôn tabiatet yo madde wa. En maddes pê xwed yona madde viraz pê eya qod yê viraziyê. Ê reş kapitalizm ena mekanîzmê însun hinqede raştî ra birnewa xwêr kerde yo mezeme û ho ser eneya cûye. O pê eneya ho pyorê kainat gen bîn dest xwe. Yani enema bizon pe kapitalizma zaten mane cüyeyiş o biyeyiş zaten biyavin hin mane xura vejeva hin manawa mühim manawa esas ra vejeva. Enerin bizoni eğer roj ziyadune dünya endüstri porno ho hüküm dünya kense enerin bizoni zafye pe hunc en insunya ana deng ha gerana. Zaten gareb ahlak ra şma bûn tirası kapitalizm hin sınır toy nîverdo. Kot wet sınırı ahlak istedinîme. Eira ez vonik bêqusurik en bedenek ma pê ware en beden hatû reha hatû aqila pîhet nîyorse enqede bin dest kapitalizmet bin dest hukûmdarot xerj benşin. Her yo hareketi beden ma, her yo wasle ma, her yo qede hareketi wasle ma pe yo westatiye zaf pil viraziyo aqil ma cinerasen. O en hareketus aqil donce kerdiş. Eğer beden ma zaf yo mekanizma wa mühima zaf yo mekanizma wa hereya zaf yo mekanizma wa hikmeta. Eğer aqil merdim pilipse rah merdim ben kayım. Oxtis kıymet dun beden. Raştiye en viraşti kek beden aqil o rah o me pihetse yo mani asta. Sobna sürekli kem cüyen. Mesela Gilgamesh gera bimerge. Pure hayat xwe, pure zoneyê xwe da en raret beden xwe o bedenek pê aşık bib. Qeyl niyeb bimir. Qeyl niyeb en beden terk bikir. Sebe bo ê reç hunç Gilgamesh pa bedena çinyo fakat pê reha ho dinya geren. Belki ê reç ho zerrema yowîd ho gerenîz. Êzo geren bimerge. Pe en kitabona, pe en düşünceva, pe en niştun mina. O reç ezînû keno, en bedenek, en rahat, çinek kem cüyo, reç rasen rah humat ale, o yona bedenet yen dünya, inşallah ana kematiye xwe ew bedenet cüyen. Yo qal esta bisulmuntî divûn ma her rame, ma hûnê gerêna şîn her. Beden her ramo hûn gerena şin her. Fakat rah humat ale ramo hûn en rah şin bûsiyan rah humat aleye. Kêk en beden qediya wext xwe kedi ena dünyat şikot bin her û yo peyîn her kêser oxt hema newe hesab ben. Ey bedên, ey însun, çend hey holêd cûyo ew beden, çend hey rindê verda, çend hey holê kerda ina însunetîr û ina dinyar. Ene rin bizûnê eger viyartê xwe yanî tarîx ma eşkê rin fehm bikirse, rin bicûyse, oxt ma eşkên yo mena bid cûyayîş xwe êr. Eger seyîn ra nawê en tarîx ra kwek xeberê ma çiniyase o seyîn ra desîs kwek fehm nibiyase ene rin bizûnê bisilmuntiya raştî tam nûmeya fehm kerdiş. Eira pê en kitaba ez înû keno yo bine ma rasên eya zonayîk seyîn ra dest ha ser erduna ma eşkên yo bine eyê fehm bikir kêk ma eya fehm kese înşallah ma hîn kuyên xwariyê eya zonayek seyîn ra neweyê ha nimte bîn herit. Eger bisilmontiya raştî û şerîat
tam biyor fehm kerdirse, rin bizunî dinyaz hîn sêver nîbena. Me eya dünyak bediliye wa, ez û eyê cuyeno, îkêz pê niştûn xwe wa, ez û gêren şimer îfade bikir. Ez zûno zaf rehetnî û îfadî kerdis. Çünkü mesela çinek ti zûn eya niye, eya zûneyê xwe çi qede tê îfadî ke, çi qede têşkên pê qalûna îfade bikir, muhîm ew eye wa. Era erwer semed ateîstûna, semed deîstûna, agnostikûna, semed bisilmûnûna, semed yahudîyûna, semed xristiyûna û semed eyag înûken yez înû nîken, semed in pyorîna, ez û pêra yo pêrstim. Bisilmûntiya raştî û şerîat kê, kumcat, çi qede û senî pêda bîya, senî birazîya, pê in kitaba ez û gêren cewab in pêrs binê îfade bikir. Eger ez est û se ina dunyat, pa in bedena, pa in reha, pa in aqila, mi gwere yo qêdî gereka bo min viraştiş, yöntem mi gereka bibîn, êz pê in kitaba ez û gêren ew yöntem, ew qêdî îfade bikir. û in kitabîs ez wazeno ey însûnîk evrenit düşünceyên ha gêrena û gêrên evrenit bigêr pê düşünce wa ez gêren eyên rast. Eyra felsefe Yunanûna verîn vonak, çerre yo çi düşünce ra hîniya metîn nî. Çünkü düşünce pyorê alem gêrena. Ez ê reç wazeno ina alamet bigir, tek tek însûniya qal bikir, tek tek düşünce însûn fehm bikir, xwe ver fehm bikir, xwe pê fehm bikir, êrê xwe in hayt xwe fehm bikir û mehna bît cuyayîş in hayt xwe û xwe pê. û ez înûkeno pê îzin xumeya in yöntem me, in qêdê me, in niştiş me zaf ye însûnîr yo berkena yo çilafînenetiye. Pê in kitaba, yani bisilmûntiya raştî û şerîata, sade şima dîn têna nivîsên, yo het rast, aqil verîn, aqil serîn ma fehm kên, ew aqil ra ma çi qede pêda bî, eyê ma bine fehm kên û ey aqil çi qede yo dunya viraşta, eyê ma bine fehm kên. Enê rin bizûnî dîn aqilek o û înûkerdişîs yo zûneyeya pê in aqila pêda bîya. û însûn êrîz yo qij sabî û qerşûyî in aqil. û îkêz wext yê omo in qij gereka şîretib, in qij gereka şit bidûce, êz pê niştiş xwe we, pê duşmişbehîş xwe we, ez gêreno in şît, in zûneyê, in însûn hûnê cil rast. Îtiya dersê mayê çarin êr qediyena û dersê pûncin dîs ma hîn kwên bölüm verîn, yani kısım verîn, kitap Bisilmûntiya raştî û şerîat. Hîn pê bölüm verîna dest pêken. Zaf yê însûn miravon qê in vatûn xwe ti tirkî nîvûn ya zonûn bînî ra nîvûn, zazakî ço nîşken tam fehm bikir û zazakî zaf nîşkena biyor vîneyîş. Ez inê vûno, ez hêverî wazeno zûn deykê xwe ra xwe îfade bikir û ez birast milletek zûn deykê min ra min fehm kena, ez gêreno hêverî eyên rast, ez gêreno hêverî eyînê xwe îfade bikir, ez gêreno we yî hêver fehm bikir ina zûn dadiyê ma çi qede yo zûnetî hate de û ina zûnetî çend hey muhîm a hem semed ina dunya wa, hem semed însunetiya û hemî semed cuyayîş ma yo biyo wa. Ez ey zonûn bînû rast xwe îfadî keno feqet milletê ma yê zaza ez wazeno we in zû hem pê war beş, hemîz in zû hetunok înkûn yîn est, mîyon 24 saetût beşk bît îfade kerdiş, beşk bît cuyayîş. Ê reş dadî bûyabî mak in zû dewîra Musê, ey dadî bûyabî semed in zûnya, yo biyo yo melemek o, yo profesorek o, mîyon zonût, mîyon zûneyê zonût.
ايرا انا معلمتيه خو انا زونيه خو انا زونيه زونوك هاميون ديك زونود هاميون زازاكید گیرنا انه به خبردهیشا به قال کردش ان زونیا شما اشکن براست نسل بین o nesil bînîs pê ena rindê xumat ale pê ben şê pê ben rind dînyas pêne rinde yîna pyorê însanetî bena rind. Huma torî şima înşallah dersê poncunit hema zaf dersûd ma yo binvînin miqate xwe bî.